Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Miqyaer ngaq naeq-aer dzawr mae nar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer dzawr mae nar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Nar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu garkawv mae. Yawrdawq khofdawq dawqtawvluf heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq-eu laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae gar aerlar. Kalizaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae, heu smr jeq noeqtaq-awr yacawq mae. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yacawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zaqlanr deuq Kalizaq deuq saflar paw tsawrkhav khavlarni yacawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya larni yacawq mae. Kalizaq-euq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu-aq, arcav cav pyaef pyaef-eu gar bawrlanq ka-eu arcav smq cav lof-aer dur-eu mirnae, yawawq awq-aer maqcaev-ir-eu arcav-anr dur-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq taef-aer dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gmr gar maqdawq ghaq nya-a. Arcav smq cav-aer yeuf taq-euq cav yeuf-anr maqgheu caev coer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpae duqpur-aq, tiq ghaq tirghaq gaq-eu-aq, yanrdawq khofdawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu yanrdawq khofdawq pyeuf-awr, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr mrbyan-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu yanrdawq khofdawq yawbae-euq dawq mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 19, yawhuiq 22 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, nyiq dawq tiq dawq khawf heudawq-anr dur mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Aqjeq mirnae aernar, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq tiq ghaq tirghaq maqgaq-eu ngeur nar, Miqyaer-anr maqgaq-eu mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqsurghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, yawqha-euq maernmr khawr-eu dmrma-anr byae nar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, mawrnya-eu maernmr-anr maqgaq nar, maqmawr hawr-eu myavnuiv nae maqmawr nya-eu Miqyaer-anr maqgaq nya. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 20, yawhuiq 4 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, yawqha-euq maernmr khawr-eu dmrma-anr byae nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, mawrlar-eu maernmr-anr maqgaq nya gar, maqmawr lar-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir pyeuf-eu maernmr dmrma pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq yagaq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 17, yawhuiq 2 yawnyir 17, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawzeu baw-awr, aqyuif aqnyir-anr gaq-eu uqtaf, Miqyaer-anr guv-awr Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr-awr, shaq-eu yanq-eu mirnae cawba paq-aer ghae-eu jeq jav nar-aq, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae. Gaq-eu jeq maqanr nar, yawdaef daef-eu arpoeq maqbaw-a. Ngar tsawrhaq-euq dawq deuq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawqbav nya khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq nae ngaeq-eu dawq-aq, boeloe diq-eu tersar hawr-eu caerlaer civ-eu tersar-anr dur-eu taefmae. Gaq-eu jeq-aq, byov-ir-eu maqbaw-a. Aerkhawf, tiqnan-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq khawf byov-ir, dawqbav bav-eu khawf naq-ir-eu baw-eu uqtaf, siqnya-eu tsawrganr khawf maqjav-aer pyeuf-ir taef-a. Kalizaq tiq ghaq tirghaq gaq-awr cawqcawq taf ngae, Yeqsur Kali-euq zaqlanr nga laer bisiq-eu jeq pyeuf mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq nae taef-aer maqngeur-eu, mrdov sardov lef gar nae khawf yamawr-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18, yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-euq zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq byacaevni mrmawr mrdov laf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae, aqjeq yajanr aqjeq yamr-eu ta. Tiqjeq-aq, tiq ghaq-euq kuirlaf tiq ghaq geuf-awr, aqdui-aq buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Aerkhawf, buq-ir-eu khoer-anr shiqshaq-eu nuilov gharduq taqymq. Gaq-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq or-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinanq nuiyu anr-awr, nuima nanqyuni ghae-eu uqtaf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr gaq-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq or-awq. Smr jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Khoermirnae, nuima sarlarni tiq ghaq tirghaq dawq heudeuq jaqsawr-awq. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr, tsawrhaq tiqpav na deuq byaer-euq lof-aer maqbyaer ni mr davlef-awq. Arnan khoernan keuvle-euq dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer taeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq iqbax jadov-awq. Tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Ngaq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar ya nar, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrjanq nya-eu gaq-eu jeq dm dav ghae-awq. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nae nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq. Khoerlof-aer bi uvlanr-eu laer mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, Miqyaer nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan ni bi sanrlar-awq. Yasiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Nawmaf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu hawr-eu, mr-eu shar-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Kof jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq hageuf-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Kali aqdui-anr hageuf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq hageuf-awq. Siq jeq tiqjeq, tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq. Nawmaf Kali-euq yanr-anr mrbyan ni, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, tiqjeq-iq gardanr maqcoeq gar nae, yawqhar yawqha gardanr coeq ma laer noeq nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae. Aqcawq nae mr-euq gar-anr maqngeur-eu, yawqha nae mr-euq gar-anr taef-aer haw-awr laqkhaq caer nyani, yawqghaq navluf yawqha nae mr-euq shar-euq gar haw-awr tser mr haw-eu tsaq mae. Yaeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Ghoeq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awq. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq-euq mrmyawq bifnaeq birnaeq pavnaeq-awq. Yawmuiq jeq mr-awq. Aqcawq-anr bifnaeq pavnaeq-eu jeq-anr taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer lawrnaeq-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nawmaf-anr uvlanr-eu deuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawfmaf uvlanr-eu uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqyawfmaf Miqyaer-anr yajawr naeq ler-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf hawpir luf ngae, laqkhaq caertavni bimr nya-awq. Noeqshaq-eu lafkhoer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Khoerlof-aer ngeur nar, nawmaf gharduq khawf gardanr maqtsoeq-a. 11 jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Nawmaf yarkhaq dar gar maqya daq paq-aer, tiq ghaq tirghaq dawq ghof taqdov. Hawsher, yarkhaq dar-eu ghaq ghovkhaeq-anr yawfluf nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq shaqzanq daqnya-eu gar hawr-eu or nya-eu gar dzawgeuf-awq. Aqdui daq dzeur or dzeur nya-eu tsawrhaq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. 12 jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqdeuq-aq yawmuiq mae. Aerkhawf, shaqca tav-eu byov-ir nar, shaqca aqjox-aer parbi tavlar nya nmr. Nawmaf-euq lafkhoer saqdeuq bianr-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awq. 13 jeq tiqjeq, tiq ghaq-euq gharduq tiq ghaq lafsawq ymq-awq. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr khawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq pyeufni, yawqha nae yataq-euq lafsawq ymq-awq. 14 jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr, Miqyaer nawmaf-anr Kali-euq lafkhoer nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 15 jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 34, 35, yawhuiq 13 yawnyir 34, 35 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae aqcawq nawmaf-anr mawr ngae, tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer aer-eu mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aertaq-euq dawq khoerdawq-anr nawmaf yawbae ngae nae yagaq ghaq taq-eu mae. Miqyaer nae biflaf-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Aqdui aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr yajan-awr, aqyawf nae dawq biflaf-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Miqyaer baqdanae, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqnya ma. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, Ngar yawrgaq-euq cawqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Gaqnya-eu yawqghaq navluf Miqyaer-anr nae dovle-awr, Miqyaer-anr siqnya mae. Maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya-a. Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq nga laer aqgar nae siqlar-eu nga laer aernar, aqyawf-euq zaqyo-anr haw-awr siqlar-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf Miqyaer gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq yawkaq yagaq mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, gar dzaeq nawq jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof tsaq-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoegaq jeq ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof shar-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq naeq-aer zawr mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui